Nyob zoo na, nyob zoo rau peb cov kwv tij thiab phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces lub sij hawm no kuv kuj rov qab los ua video qhia txog ntawm lub Binance Gold rau peb sawv daws tau saib lossis tau mloog ua ke thiab. Ces nyob rau lub sij hawm uas yog lub 11 xij hnub 25 hnub no na, nyob rau hnub no ces pab pawg Pico Team lawv kuj tshaj tawm txog ntawm lub Binance Gold rau peb sawv daws tau paub thiab rau peb cov uas los mus khwv nyiaj hauv lub Bi no. Ces qhov tshwj xeeb kawg nkaus yog lawv hais rau peb txhua tus kom peb yuav tsum mus ua lub hnab nyiaj Binance Gold na, yuav tsum ua lub Bi Wallet uas yog lub hnab nyiaj. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces peb feem coob kuj yog cov uas los mus tsim thiab los mus ua lub hnab nyiaj lawm thiab, tab sis kuj tseem tshuav coob coob kawg li kuj tseem tsis tau los mus ua lub hnab nyiaj na. Ces cov ntawd ces lawv tsuas yog hais tias los mus muab lub Binance Gold thiab lawv tsuas los mus khwv nyiaj nias txhua txhua hnub hauv lub Binance Gold xwb, lawv kuj tsis tau los mus tsim lub hnab nyiaj lossis tias tsis tau los mus download lub Bi Browser los mus ua lub hnab nyiaj ntawd thiab na yom. Ces yog li ntawd pab pawg Pico Team lawv kuj tshaj tawm pub rau peb qhov tshwj xeeb kawg nkaus yog qhia kom peb yuav tsum txhua tus yuav tsum mus ua lub hnab nyiaj na. Txawm tias peb cov uas peb twb ua lub hnab nyiaj lawm los peb yuav tsum tau rov qab mus khob lossis tias rov qab mus xyuas saib peb lub hnab nyiaj nws puas tau zoo, peb puas tseem nkag tau li qub no ne yom. Rau qhov tias muaj coob leej ntau tus ces peb tsuas los tsim tau lub hnab nyiaj tag, thaum uas peb tsim tau tag ces peb twb tsis nco muab 24 lub npe ntawd yom, muab 24 lub npe ntawd coj mus tso tseg kom zoo zoo. Ces peb twb tsis muab cov npe ntawd no coj mus tso tseg ces peb tsim tau tas peb nkag ib lwm rau hauv tas peb hais tias tau lawm no ces peb cia li thim rov qab los thiab peb cia li tsis mus saib lawm thiab. Ces lwm zaus peb rov qab nkag mus rau hauv ces rov qab mus rau ntawm qhov chaw lawv kom peb rov qab mus sau los tias mus tso cov npe ntawd no rau kom peb thiaj nkag tau rau hauv no ces thaum no ces peb tsis paub xyov cov npe ntawd uas thaum peb tsim lub hnab nyiaj no nws dua twg lawm na. Ces peb twb tsis copy coj mus tso tseg lossis tias peb twb tsis muab sau coj mus tso tseg ces thaum uas peb thim rov qab los ces cov npe ntawd nws twb ploj tag lawm na. Nws twb ploj tag lawm ces ua rau peb nkag nyuaj nyuaj nkag tsis tau rau peb lub hnab nyiaj lawm os. Ces qhov tshwj xeeb kawg nkaus peb cov kwv tij Hmoob lossis tias cov nkauj muam uas yog cov nyuam qhuav los ua na yom, ces thaum peb hnov tias kom ua hnab nyiaj ces peb tsuas lam mus ua xwb. Ces peb twb tsis paub txog ntawm 24 lub npe ntawd uas tshwj xeeb lossis tias tseem ceeb kawg nkaus piv xam li yog tias tus yaum sij uas peb yuav qhib nkag mus rau hauv lub hnab nyiaj na. Ces plaub lub npe ntawd ces nws yog lub mật khẩu lossis tias yog tus kum twg uas tseem ceeb tshaj plaws peb yuav tsum muaj, peb yuav tsum khaws cia kom zoo peb thiaj li nkag tau rau hauv. Yog tias peb tsis khaws cia kom zoo thiab peb tsis muaj, peb ua nws poob lawm na, ua nws ploj lawm ces peb lwb tsis los rau ib qhov chaw twg kom zoo zoo ces lwm zaus peb nkag ces peb yeej nkag tsis tau peb lub hnab nyiaj lawm. Thiab thaum uas mainnet peb hla dhau KYC tas ces lawv xa peb cov nyiaj los rau hauv lub hnab nyiaj ntawd lawm, thaum ntawd ces peb qhib twb tsis tau lub hnab nyiaj mus muab peb cov Pi hauv coj los siv los yoom na, lossis tias coj mus muag cov nyiaj Pi hauv, ces nyob rau lub hnab nyiaj lawm ces peb yuav nkag tsis tau mus rau, peb yuav muab tsis tau lawm na. Ces ntawd kuv thiaj hais rau peb kom peb txhua tus yuav tsum tau nkag rov qab mus xyuas peb lub hnab nyiaj saib peb puas tseem nkag tau, peb rov qab mus muab peb 24 lub npe ntawd coj mus tso rau saib peb puas tseem nkag tau rau hauv. Yog tias peb nkag tau ces peb nkag mus nkag los ob peb lwm li no ua li no kom peb swm na, kom peb swm thiab kom peb nkag tau yooj yim ces hnub twg na yom, peb tsis paub tias hnub twg peb yuav tau KYC os. Ces hnub uas peb tau KYC ntawd peb hla dhau KYC tag ces lawv yuav muab peb cov nyiaj uas nyob rau tom lub app Pi uas peb khawb tau tod xa coj los rau lub hnab nyiaj ntawd na. Thaum no mas peb thiaj li mus muab tau. Yog tias peb tsis tsim lub hnab nyiaj na yom, ces nyob rau hnub no ces pab pawg Pico Team lawv kuj tshaj tawm rau peb hais tias yog leej twg tsis tsim lub hnab nyiaj na yom, ces thaum uas mainnet thaum uas dhau KYC ntawd, thaum ntawd lawv tsis paub xyov yuav muab peb cov nyiaj no xa mus rau qhov twg no na, ces lawv thiaj li tshaj tawm kom peb txhua txhua tus mas yuav tsum tau muaj lub hnab nyiaj xwb. Yog tias leej twg tsis muaj lub hnab nyiaj mas kuj tsis tau thiab no na yom. Ces txhua tus yuav tsum tau tsim lub hnab nyiaj thiab, ces peb muaj cov nyiaj ces yuav tsum tau muaj lub hnab nyiaj thiab nws thiaj li los tau rau lub hnab nyiaj. Thaum los rau tom lub hnab nyiaj lawm mas thaum ntawd thiaj tsis muaj leej twg muab tau. Ces tam sim no nws tseem nyob rau tom lub app Pi, ces nyob rau tod ces nws tsis ruaj nws tsis khov na, nws txawm tias muaj tib neeg nkag tau rau hauv los lawv tuaj yeem mus hack lossis tias mus muab tau cov nyiaj Pi uas peb khwv tau nyob rau ntawd na, yog cov tib neeg txaj txaj ces lawv tuaj yeem mus muab tau na. Thiab nyob rau ntawm lawv cov pab pawg pis kaus tis lossis tias cov thawj ntawm lub pis neb nkuaj ces yog tias lawv nkag rau hauv peb lub pis yom, peb tsis muaj cov nyiaj thiab thaum uas tsis dhau mainnet, yog tias peb tsis dhau mainnet, cov nyiaj nws tsis xa los rau tom lub hnab nyiaj na ces lawv tuaj yeem rub peb cov nyiaj no rov qab lossis tias muab peb cov nyiaj no ua kom nws ploj tag los yeej tau na. Tab sis mas yog thaum uas peb hla dhau KYC mus rau mainnet lawm thaum ntawd peb cov nyiaj nws twb xa los rau hauv lub hnab nyiaj lawm mas thaum ntawd yuav tsis muaj leej twg yuav nkag tau mus muab. Yog tias peb tsis ua peb 24 lub npe ntawv uas tshwj xeeb no rau leej twg paub, tsis muaj leej twg paub peb lub kum twg no mas lawv yeej tsis muaj leej twg nkag tau mus rau peb lub hnab nyiaj na. Txawm yog peb tus kheej kiag los yog peb yog tus uas tsim lub hnab nyiaj no los peb yeej nkag tsis tau rau hauv yog tias peb tsis muaj 24 lub npe ntawv tshwj xeeb ntawd lawm na. Ces yog li ntawd peb thiaj li yuav tsum tau muab 24 kum twg lossis tias 24 lub npe uas tshwj xeeb kawg nkaus ntawd coj mus tso tseg kom zoo li zoo tau. Ces qhov uas yuav ruaj yuav khov thiab yuav ua tau zoo tshaj plaws ces yog peb yuav tsum muab ib daim ntawv los thiab muab tus cwj mem coj los sau tso tseg na, peb sau kom nws yog yog na, peb sau kom nws yog yog tag nrho 24 lub npe ntawd ntawd nws zoo li cas ces peb sau kom tag huv tib si kom nws zoo ib yam nkaus li ntawd. Ces thaum peb sau tau rau ib daim ntawv dab tag peb yuav tsum tau muab rov qab nkag mus rau lub hnab nyiaj, thaum ntawd mas peb maj mam sau na, peb maj mam sau, peb nkag mus nkag los peb lwm saib peb puas ua tau na. Yog tias peb mus tau ces nws thiaj li zoo, yog tias tsis tau ces peb rov qab muab sau dua, peb rov qab ua dua li ntawd na. Ces qhov tshwj xeeb kawg nkaus ces yog peb yuav tsum tau mus copy coj mus tso tseg kom zoo zoo na yom. Ces kuv yuav coj peb nkag mus rau lub hnab nyiaj kom peb mus tau na. Ces yog tias leej twg ho nkag, nej ua tau lub hnab nyiaj tas nej ho tsis nco qab nkag mus rau hauv lawm no los nej kuj rov qab nkag mus saib nws puas tseem mus tau na. Ces kuv yuav qhib tuaj rau lub app pi tas kuv mam li nkag mus rau saib nws puas tau na yom. Kuv yuav nkag mus rau na, mus rau saum no, mus rau lub Pi Browser na. Kuv yuav qhib mus rau hauv na yom. Ces nyob rau qhov chaw uas nkag mus rau lub Pi Browser qhov no ces muaj coob coob tus phooj ywg nej kuj sau ntawv nug lossis tias hais tias vim li cas nej nkag tsis tau rau hauv lub hnab nyiaj no na yom. Rau qhov tias tam sim no nws cập nhật tshiab lub Pi Browser lawm ces yog tias peb leej twg tsis mus cập nhật tshiab ces peb tseem siv lub qub xwb ces nws yuav nkag tsis tau na. Nws yuav nkag tsis tau rau hauv, ces peb txhua tus yuav tsum tau mus cập nhật lub Pi Browser tshiab. Ces qhov uas kuv hais tias peb mus cập nhật tshiab no na yom, ces muaj coob leej ntau tus nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv, tiam sis zoo li nej kuj tsis nkag siab txog ntawm qhov tias cập nhật tshiab thiab. Ces kuv hais tias peb yuav tsum mus cập nhật tshiab nws thiaj tau no los nej kuj tsis paub hais tias yog cập nhật nws yog dab tsi thiab yuav mus cập nhật qhov twg nws thiaj tau thiab no ces kuv kuj los qhia kiag rau ntawm no thiab. Ces yog tias nej yuav mus cập nhật na yom, nej tuaj nws thiaj zoo li no xwb, nws nkag tsis tau rau hauv no ces nej rov qab los rau hauv no, nej mus cập nhật nej lub Pi Browser kom nws cập nhật dua tshiab na nws thiaj tau na. Nej mus rau CH Play na. Peb mus rau lub CH Play no ces peb nrhiav na, peb yuav tsum sau nrhiav tias Pi Browser na, Pi Browser na, ces peb sau li no tag peb nrhiav na. Peb nrhiav kom ib pliag nws tawm tuaj na yom. Nws tawm tuaj yam li no na yom, ces thaum uas nej tsis tau cập nhật na, ces nej nrhiav ces nws tawm tuaj li no ces nws muaj ob lub ntawd na, muaj ib lub tias cập nhật thiab lub tias gỡ cài đặt na, ces nej nias rau lub tias cập nhật no na. Nias rau lub cập nhật no ces nws rov qab tải xuống rau ib zaug thiab, rov qab cập nhật rov qab muab dua ib zaug ntxiv los ces zaum no nws thiaj li yog phiên bản tshiab ces nws thiaj li nkag tau na. Ces kuv lub ces kuv nyuam qhuav cập nhật lawm ces nws tsis muaj lub tias cập nhật lawm na, ces kuv yuav qhib rau hauv xwb. Ces thaum nej cập nhật los tshiab nej nkag mus nws tsis muaj lub cập nhật lawm ces nws thiaj tau na. Ces kuv yuav rov qab mus rau tom lub Pi Browser no na. Rov qab nkag mus rau hauv na yom. Ces peb ua si ntev tos ib pliag na, kuv lub xov tooj nws qeeb qeeb ces kuj nkag nyuaj zog thiab. Ib yam li no na, ces thaum peb nkag mus rau lub Pi Browser ces nws muaj cov chức năng ntau ntau li no tuaj rau peb. Ces peb nias rau ntawm lub Pi Wallet na, peb nkag rau lub hnab nyiaj Pi Wallet. Ces nws yog qhov no na yom, ces peb muaj 24 lub npe ntawv uas tseem ceeb kawg nkaus nyob rau ntawm no na. Ces thaum peb los tsim peb lub hnab nyiaj, peb nyuam qhuav los tsim peb lub hnab nyiaj ces nws yeej muaj nyob rau ntawm no, ces peb yuav tsum copy coj mus tso tseg na. Yog tias peb tsis copy mus tso tseg ces peb rov qab nkag los lwm zaus ces nws yuav zoo ib yam li no xwb, zoo ib yam nkaus li no xwb. Ces peb tsis paub muab qhov twg los rau ntawm no ces peb nkag tsis tau rau hauv na. Ces yog tias peb twb copy cov npe ntawv mus tso tseg thaum peb tsim lub hnab nyiaj no, thiab peb twb muab sau rau ib daim ntawv dawb lawm no ces peb muab daim ntawv uas peb sau tau cov npe ntawv ntawd rov qab los saib na. Peb maj mam sau li no, peb maj mam sau ib lub zuj zus kom nws yog na, sau kom nws yog li qhov peb twb sau tso tseg cia lawm. Ces kuv yuav tsis los sau kuv lub rau ntawm no, ces kuv yuav nkag mus copy kuv lub uas kuv twb coj mus tso tseg lawm na, kuv mus copy los tso rau ntawm no xwb. Ces nws ib yam li no na yom, thaum uas kuv mus sao chép tau lossis tias mus copy tau lawm ces kuv nqa coj los rau ntawm no na. Ces thaum uas peb mus copy tau 24 lub npe ntawv uas peb twb coj mus tso tseg lawm coj los rau ntawm no ces peb copy tag ces peb los rau qhov qub ntawm no, peb nias twj ywm rau ntawm no na. Tawm li no ces peb nias rau lub dán, ces peb dán rau ntawm no na. Ces peb dán rau no ces peb mam li nkag mus rau nws thiaj nkag tau. Ces kuv kuj thov txim rau cov phooj ywg sawv daws uas kuv twb muab, kuv ho muab thaiv kuv cov npe ntawv ntawm no ua rau peb pom tsis tag no los rau qhov tias cov npe ntawv uas 24 lub ntawm no mas nws yog lub uas tshwj xeeb kawg nkaus na, zoo li tus yaum sij yuav nkag rau hauv peb lub hnab nyiaj. Ces qhov zoo tshaj ces peb tsis txhob pub rau leej twg pom na, txawm yog kuv los kuv kuj tsis pub rau nej sawv daws pom thiab. Es nej saib ces nej tsuas saib li no xwb, es nej lub los nej kuj tsis txhob pub rau leej twg pom na. Yog tias peb pub peb 24 lub npe ntawv ntawm no rau leej twg pom na yom, ces lawv tuaj yeem maj mam sau ib lub zuj zus rau hauv ib daim ntawv dawb tag lawv mam coj mus nkag rau lawv lub hnab nyiaj, ces lawv coj mus sau rau ces lawv tuaj yeem nkag tau rau peb lub hnab nyiaj ib yam nkaus na. Lwm hnub yog tias peb cov nyiaj uas nyob tom Binance nws xa los rau hauv no, ces lawv tuaj yeem nkag tau rau peb lub hnab nyiaj, lawv tuaj yeem mus muab tau peb cov nyiaj tag huv si na. Ib yam tias nej tso nej cov npe ntawv no rau kuv pom no los yog tias kuv xav sau ne yom, kuv xav sau tso tseg tas kuv mam li nkag rau kuv lub, kuv mam sau nej cov ntawd rau kuv lub ces kuv tuaj yeem nkag tau rau nej lub hnab nyiaj ib yam, kuv tuaj yeem mus muab tau nej cov nyiaj Pi no ib yam nkaus thiab na. Ces hais rau peb cov tsis tau paub ne yom, qhov tshwj xeeb kawg mas peb yuav tsum tau tsis txhob pub rau leej twg pom txog ntawm 24 lub npe ntawv uas yog peb lub no na. Ces thaum peb sau tau li no tag ces peb yuav tsum nias rau kab ntawv daj daj hauv qab no ces peb thiaj qhib mus tau rau peb lub hnab nyiaj na. Ces kuv kuj pom muaj qee tus phooj ywg kuj sau rau saum Facebook thiab, ces nws kuj sau txog rau qhov ntawm no yuav nkag rau lub hnab nyiaj no ces nws tsuas yog pom cov uas luag tias coj mus copy cov ntawv rov qab los rau ntawm no, ces nws twb tsis paub txog ntawm nws 24 lub npe ntawv lawm, xyov nws muab tso qhov twg los nws twb tsis nco lawm na, lossis tej zaum nws twb ua poob lawm ces nws cia li coj los nias li no tawm tuaj ces nws cia li dán rau ntawm no xwb. Ces nws twb copy tau tej tug link lossis tias tej cov ntawv dab tsi xwb na yom, twb tsis yog cov npe ntawv uas thaum nws tsim lub hnab nyiaj nws copy tso tseg no, nws cia li copy tej tug link lossis tias tej phab ntawv dab tsi coj los tso rau ntawm no xwb ces nws nkag tsis tau rau ces nws tias vim li cas nkag tsis tau thiab no na yom. Ces cov no ces kuv ntseeg tias nws tej zaum nws kuj tsis tshab xyuas lossis tias tsis kawm tsis xyaum ces nws kuj tsis nkag siab thiab tsis paub txog dab tsi li na. Ces peb txhua tus los mus ua qhov twg los peb yuav tsum tau rau siab kawm, rau siab xyaum thiab rau siab tshab xyuas thiab kom peb ho nkag siab thiab peb thiaj li ua tau na. Yog tias peb tsis rau siab, peb pom luag ua li cas ces peb lam mus ua li ntawd xwb ces peb ua tsis tau na. Qhov twg los peb yuav tsum tau rau siab thiab peb thiaj ua tau. Ces thaum peb tso tau rau ntawm no tas peb nias rau kab ntawv daj daj no ces peb nkag mus rau hauv na. Peb nkag tuaj rau ces nws zoo ib yam li no na yom. Ib yam li no ces ntawm no ces nws yog lub viv mainnet na, viv mainnet ces nws tsis tau muaj. Ces thaum uas peb hla dhau KYC tag thaum ntawd ces mainnet mở no ces peb thiaj li cov nyiaj nws thiaj xa tau los rau hauv no na. Ces peb txhua txhua tus ces peb yuav tsum tau mus tsim kom muaj lub hnab nyiaj ib yam li kuv lub ntawm no na. Ces coob leej ntau tus ces kuj tsis tau los mus tsim lub hnab nyiaj thiab. Ces qhov tseem ceeb kawg nkaus ces nyob rau tam sim no peb txhua tus yuav tsum tau mus tsim lub hnab nyiaj es lwm hnub peb hla dhau KYC na, peb cov nyiaj nws thiaj li xa los rau ntawm no. Thaum los rau hauv no lawm mas yeej tsis muaj leej twg muab tau li, tsuas yog peb tib leeg thiaj li muab tau thiab peb tib leeg thiaj li yuav xa tau lossis tias coj mus muag tau xwb na. Ces nyob rau tam sim no ces txawm hais tias cov tib neeg uas lawv tau KYC, lawv hla dhau KYC lawm los lawv cov nyiaj kuj tsis tau nkag los rau hauv lub hnab nyiaj no na. Ces lawv kuj tsis tau muab peb cov nyiaj xa los rau lub hnab nyiaj. Txawm yog cov tib neeg uas lawv los ua ua ntej lawv twb hla dhau KYC lawm los lawv cov nyiaj kuj tsis tau los rau hauv no na. Ces hnub no kuv kuj mus saib nyob rau saum Facebook, kuv kuj pom muaj ib tug phooj ywg yog phooj ywg Nyab Laj na, ces nws kuj tso ib daim duab, nws kuj tso muaj cov nyiaj Pi los nyob rau ntawm lub hnab nyiaj mainnet no thiab. Ces nws kuj sau ntawd tias cov nyiaj nyob rau tom lub app Pi yom twb nkag los rau hnab nyiaj mainnet lawm. Nws kuj sau ib qho ntawd li ntawd thiab, tab sis mas tus phooj ywg no nws kuj lam sau xwb na. Ces daim duab uas nws tso no na, ces nws kho rau xwb na, nws mus kho thiab nws sau cov ntawv, nws sau cov lej nyiaj rau ntawm no xwb na, sau cov xuv nyiaj rau ntawm no xwb, nws tsis tau muaj leej twg uas yuav nkag tau cov nyiaj Pi yuav nkag tau los rau lub hnab nyiaj no na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces leej twg tsis hais leej twg los yeej tsis tau muaj li na yom. Ces lawv yuav tsum tos lub sij hawm kom peb sawv daws tau los mus KYC tag, sawv daws tsim tau lub hnab nyiaj tag thiab mainnet tiag tiag lawm thaum ntawd nws thiaj li yuav muab peb cov nyiaj xa los rau ntawm lub hnab nyiaj no rau peb na. Ces kuv tsuas los tshaj tawm lossis los hais raws li cov lus uas lawv tshaj tawm qhia pub rau peb kom peb yuav tsum tau los mus ua lub hnab nyiaj li no xwb. Yog tias peb cov kwv tij phooj ywg peb ho tsis tau paub no los peb kuj tuaj yeem los ua, yog tias peb twb ho ua tau lub hnab nyiaj zoo lawm no los nws kuj yog qhov zoo rau peb lawm na. Ces nyob rau peb cov kwv tij Hmoob ces kuj yog cov uas tsis tshua paub thiab peb kuj tsis tshua nkag siab thaum uas lawv muaj kev tshaj tawm dab tsi txog rau peb los peb kuj yog cov uas nyuam qhuav los ua xwb ces peb kuj tsis tau nkag siab thiab tsis tshua paub txog ntawm cov kev tshaj tawm uas lawv qhia rau peb kom peb yuav tsum ua. Ces tej qhov uas tshiab lossis tias tshwj xeeb tseem ceeb ces lawv tshaj tawm ces peb kuj tsis pom thiab tsis paub, peb kuj ua tsis tau ne yom. Ces xws li cas los peb cov uas los mus ua ua ntej no ces peb mam li maj mam sib qhia, peb maj mam sib ua qhia ua na. Ces txawm tias peb ho yog cov nyuam qhuav los ua tshiab, peb tsis tau nkag siab, peb tsis paub qhov twg no los nej kuj tuaj yeem sau ntawv lossis tias hu rau kuv tau, nej tuaj yeem sau ntawv nug kuv na. Yam twg kuv paub, yam twg kuv ua tau no los kuv mam li qhia rau peb kom peb ua tau na yom. Ces yog tias nej saib kuv zaj video txog qhov no es ho pab tau rau nej tej qhov kws nej tsis paub es ho qhia tau rau nej paub no los nej pom zoo no los nej kuj pab nias tus ntiv tes pub rau kuv thiab. Ho yog tias nej ho tsis tau los mus nias caum kuv, nias txhawb nqa kuv no los nej kuj tuaj yeem los mus nias txhawb nqa kuv na, nias caum kuv qab thiab. Yog tias kuv tso tej zaj video qhia tshiab txog ntawm cov kev uas lawv tshaj tawm kom peb tsum kho qhov twg no los nej thiaj li yuav pom thiab peb sawv daws thiaj li yuav ua tau na. Ces muaj lus ua tsaug thiab hais nyob zoo rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na. Ces nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua txuas ntxiv rau lwm zaj video tshiab tom ntej no na. Nyob zoo rau txhua tus na yom.